Mother Love Bone sejatinya merupakan satu dari sekian fusi yang terjadi pada saat itu, di mana para pamong band-band awal grunge mengalami perpecahan untuk kemudian personilnya meleburkan diri antara satu dengan yang lain untuk membentuk wadah yang baru. Membahas Mother Love Bone tentu saja perlu menyinggung sedikit tentang Green River, band yang diklaim sebagai nenek moyangnya grunge. Green River digawangi oleh Mark Am sebagai vokalis, Steve Turner sebagai gitaris, Alex Vincent pada drum, Jeff Ament pada bass, dan bergabung belakangan Stone Gossard sebagai gitaris kedua. Di saat band ini terbilang cukup menuai kesuksesan, terjadi perpecahan ideologis di antara personilnya. Green River kemudian terbagi menjadi dua kubu yang buntu untuk bisa sepaham. Kubu yang satu, yakni Ament dan Gossard, mempunyai ambisi untuk bersepakat dengan major label karena dengan demikian, band ini bisa menjangkau audiens yang lebih luas. Sementara kubu seberangnya, yakni Mark Am dan kawan-kawan, bersikukuh untuk tetap menjadi independen agar kesenian mereka tidak terkontaminasi oleh kehendak major label yang biasanya cuma mentingin uang. Pertikaian dua kubu ini puncaknya terjadi pasca Green River manggung di Los Angeles pada Oktober 1987. Saat Mark Am mulai berang dengan ambisi duo itu yang dipandang olehnya sangat menggelikan, maka Ament dan Gossard memilih cabut dari Green River. Setelahnya, Green River memutuskan untuk bubar jalan dan Mark Am bersama rekan yang sepaham dengannya, kemudian memutuskan untuk membentuk wadah idealis yang baru bernama Madhani. Ketika Mark Am dan kubunya telah membentuk Madhani, Ament dan Gossard mulai sering menghabiskan waktu untuk jamming session membawakan lagu-lagu cover dengan dua personilnya Malfunction, yakni Andrew Wood dan Regan Haggard. Perkumpulan jamming session ini menyebut diri mereka sebagai Lord of the Wasteland. Pada awal tahun 1988, Ament dan Gossard mengajak Bruce Fairweather untuk bergabung ke perkumpulan ini. Sementara Regan Haggard kemudian cabut dan digantikan oleh Greg Gilmore yang merupakan bekas drummer dari band Skin Yard. 5 personil ini kemudian mengkukuhkan tekad mereka dan bersepakat untuk serius mencipta musik original dengan membentuk wadah baru yang disebut sebagai Mother Love Bone. Kemunculan band baru hasil fusi antara bekas personil Green River, Skin Yard, dan Malfunction yang disebut sebagai Mother Love Bone bisa dengan cepat menarik perhatian massa di kancah Seattle dan mereka diramalkan bakal punya masa depan yang menjanjikan. Hal ini tentu saja tidak bisa dilepaskan dari sang frontman-nya, yakni Andrew Wood, yang di setiap pementasannya selalu menyuguhkan penampilan atraktif dengan kostum-kostum anehnya, juga tentu saja dengan lirik-lirik racikannya yang indah dan menyentuh jiwa. Apa yang dipresentasikan Wood bersama Mother Love Bone terbilang sangat fresh, karena mereka menyuguhkan sesuatu yang sangat berbeda dan jomplang jika dibandingkan dengan kebanyakan band ala Seattle yang disebut sebagai grunge. Mereka lebih aneh, lebih liar, mungkin lebih nakal, dan sebagai pentolan band, Andrew Wood lebih seperti antitesisnya Kurt Cobain. Di era ini orang-orang mulai memandang Wood dan Mother Love Bone sebagai sang pembaharu untuk skena Seattle. Kemunculan Andrew Wood disetarakan dengan tokoh-tokoh pembaharu dari Seattle pada era terdahulu, seperti misalnya Jimi Hendrix. Persona sang frontman yang karismatik tak dipungkiri telah melambungkan Mother Love Bone di bursa perebutan talent dari sekian banyak major label. Band ini mulai ditaksir, dideketin, dan ditawarin untuk bergabung oleh banyak major label yang pada saat itu begitu antusias dengan heavy metal yang flamboyan, teatrikal, dan bertipe Guns N' Roses seperti yang disuguhkan oleh Mother Love Bone. Pada saat itu, band Mother Love Bone teramat sibuk menghadiri jamuan makan siang untuk membicarakan kontrak rekaman dengan lebih dari 9 major label. Mother Love Bone kemudian menjatuhkan pilihannya kepada major label Polygram yang merupakan bagian dari Universal Music Group, lebih tepatnya melalui anak perusahaan mereka, yakni Polydor Records. Kesepakatan yang terjalin pada November 1988 antara Mother Love Bone dengan Polygram disebut-sebut sebagai penandatanganan kesepakatan yang paling menguntungkan untuk band rock Seattle pada era itu. Karena sebagai bagian dari kontrak tersebut, Polygram bahkan sampai membentuk unit baru yang dikhususkan hanya untuk band Mother Love Bone, yakni membentuk Stardog Records. Lalu tak lama setelah menandatangani kontrak, Mother Love Bone segera merekam lagu untuk debut EP-nya di London Bridge Studios Seattle dengan dibantu produser bernama Mark Dearley.
Debut EP dari Mother Love Bone yang berjudul Sign dirilis pada Maret 1989 dan mendapat sambutan hangat serta ulasan positif dari media, terutama lagu penutup yang berjudul Chloe Dancer atau Crown of Thorns. Lagu berdurasi 8 menit itu merupakan sebuah mahakarya epik yang menunjukkan kecintaan Andrew Wood pada Elton John yang membawa paradigma balada rock ke tempat yang lebih gelap dan transenden. Liriknya memotret sebuah hubungan yang hancur karena narkoba, yang dalam kehancurannya menemukan keindahan tersendiri dalam serpihan-serpihannya. Debut EP Sign terjual dengan sangat baik dan segera menempatkan Mother Love Bone sebagai band baru dari Seattle yang bersinar. Tak lama usai dirilisnya Sign, Mother Love Bone tancap gas ke studio The Plant di Sausalito, California guna merekam materi untuk debut album mereka pada akhir tahun 1989. Proses pembuatan album berbarengan dengan masalah kecanduan Wood pada heroin yang makin parah dan mengharuskannya untuk rehab sehingga sedikit menghambat penggarapan album ini. Sekalipun demikian, Wood dan Mother Love Bone berhasil menuntaskan rekaman tepat pada waktunya sehingga album itu bisa dirilis sesuai timeline yang direncanakan, yakni pada bulan Maret 1990. Namun naas, hanya beberapa hari sebelum debut album Mother Love Bone dirilis, Andrew Wood mengalami koma usai overdosis heroin sehingga sang rockstar mesti dirawat secara intensif di rumah sakit sebelum akhirnya ia meninggal dunia. Kematian Andrew Wood yang mengejutkan jagat Seattle itu terang saja membuat Mother Love Bone membatalkan rencana untuk merilis album yang berjudul Apple itu. Dan debut album Mother Love Bone yang berjudul Apple baru dirilis beberapa bulan pasca kematian Wood, tepatnya pada Juli 1990. Perilisan album tersebut juga menandai dibubarkannya Mother Love Bone. Setelah dirilis, album Apple mendapat ulasan positif dari kritikus. Satu di antaranya diulas oleh New York Times yang menobatkan Andrew Wood sebagai bintang rock dari liga besar Seattle yang pertama.